Normal ken yam biakamal bana rach ke kui ring nitin kona tuokan tamare which ka South Sudan ban mangore ba tiam ya gwasa mani kade yana linga gwa kui wud kana mene wuda me ana manen kona me ka turna me jen ramimo misha lara temen wo jen gore je ano dara ben ko online de jore de je bling ano aneti ale konti tire ka South Sudan te mo kala gorno banyo ya kel kaja ano be lar shoda kaman tuore wecha ka juba wuda me man pay contour de nen jen chwale nhial deng nhial tan right kuide ko kor gadan payo bana me very important message cause jak chia ba South Sudan right now ka tam dong de kon ngai keje bukon ngaji no South Sudan take bontung wan ti jay karodian kan bonato ka bon te bej to goro dong de linkos ajan dak South Sudan no ala duwar cha da ka lora ba wala da ka gwaza dan na che te ka roine ti chala ti chalin ka kwide and then ajan bi nyodan go na me duwar gore je ke goro wore erika you know so na me dar gwa an wodi yana ngach wuda me ban right ka kwide mo no ngai na je gwa no ne en Kuumɛ ma right ke kir mi yadi right now right kone shina rodian daga met but kana ne pen pin mala chal kano kana no wetaram pin ko ba wetaram pin la tok ki bana ber dakan wich you know kata dan len ngardin keje gwaza me wude chal ga men yal deng nyal no jen ramimo mi ngai ke ka ngai ke je ne dial rewi ke South Sudan wo jen ramkel michela la lonka je struggle ko bi South Sudan bala wich mugwa chi jan karwade jan kana Dr. Machar kel chi ka struggle but man kule la very concerning gwad me jane ko zentame da joje no ne ideal target te ka Dr. Machar ka te gudi shal ka me nhial deng nhial bana message da na cha kula gor jan nhial deng nhial kan man cha gor kuma kirmi yadit bana ka kula linkel ngum shalat kuma kirmi yadit right now ka kuin nhial deng nhial jan da na goro banyo ayekel and then bana kula wo ka man da na jak ko dong da ka rum kan Dr. Machar ko me rom ka bana ngaje no chika rum lor bang rom kan somewhere ko te ka mamat ka nhial deng nhial jen ramimo mi popular figure de kon lar no na jen chalaro dare tike show ka jen shanka jen dang rawi de bakel enona but jo ma chalat gwasame netin kontilla jang ka leg state enona chikala do ne she can leg state media she can suspend you know ka taran jikan lat ke jen ko Micha confirm na me Micha lat verified information ka Sudan post ka jom jikan lat gwasame mugor de kon linkel wude me chwale nhial deng nhial the government of Lagos State has suspended Lagos State media an online news outlet following its plan to host an exclusive interview with nhial deng nhial the leader of South Sudan Salvation Movement on Sunday according to Sudan Post in suspension letter dated 23rd October 2025, Acting State Minister of Information William Kojikerjuk accused the platform of promoting content that undermined the state image and security. He directed the outlet to change its name to one that reflects independent from government or political affiliation before resuming operation. Jolien Mgwasame Chania Dengnyal Gwasame Chajipen Ojen de Jeti online. Ci kuma kirmi yadi ci ga joji kan lat gwasme ne ko la kuma na te Lagos State ena ona kan ci kan media insual ke Lagos State media mala roin la kalat ke kuy jan re wicin gunemi jen ci kan post kan lat ne ka chanya dangara wi de diok lapan an wo biken nhial deng nhial biken host ke interview ka chanya dangara wi de bakel no la Sunday ke media dien namo Shiramadana la Minister of Information Lake State and Shemichen me chajalok wude chwal ke William Kojikerjuk yalaro ne me yarane wich teram gor ke no der wa ken yal deng nyal ko nyal deng nyal chetiai ko Kuumɛ SPLM michir gana me nyu de jenu lane diala content rewi ka South Sudan cha gor no ba jodien ba jeleng jen dobran lana la ka silent ke je ke cha gor no bette ke jom le rode michir nyal deng nyal chela do ne ba jor ba jelinga community ko jen che warga che gor medan
an warga mo te ka pene wal badak nhial deng nhial te ka chonko jen ramimo mi de gorana mi de joro de jelin ko ne de wantina no ngume tiaye ke je abrodo shak bondo dien michal ka South Sudan Salvation Movement why adobe dien mo badaro de ke jama barodo kunyirada dien abrodo kunya bondo dien ko jin michoro do kunya bondo dien by the way la na la kan question la jatike what is wrong what happened tola ka tike chapal ne je lora bang buduno chinede content winemi information minister William Koji Kerjok chalaro na me chine gor gone no en Michal ke leg state media be shode be ger ke shode din chine gor bro da shol ke shode state ka ko jen melade chi mo gwa ke chine nok so lo ke no de nyal no de interview jimi dia kana mo so me nyodo how why ngom pen kan nyal de nyal siasi na politician mi mo de jor de jeling no ka je community de kiye juwida ngom lo kaneja chikana jogo no mi logo no bi channel bi shuri bi jager ko chikala no tel jimi dia te gor kano bi ken ka gagrar bat shur karwat logo no shale leg state media ken mo shi state da chijayar jo ken kontila guardian kono ken bu rai ken yal deng yal so jendo dan ken lat no ci jen wudo me shelok jeni dial ci jogo no chine gor no ba wudo me ba jo host ke short lek state media ala wudo me dwale jen ke kum kirmi yadi chairman dana ngai kono adwale jen ko mi dwal ngum ko logo jen o jen e binial den nyale ba je interview ke lek state media lo nyodo je gwe jen o dong an media mo ko dunwede dong de wen wo dong rami mo mi part te ka part ken dialen kon tin dong lo ke kuma kirmi yadit ko zen wude me rami mo chijien me ngai kon dialen right so mi china me dar gwano de kon link ka jodan en shora lat kwana ben ka men mat kwadang raw right now dakring machar ken nyal den nyal ngum matke ere ler ken me ma matke jene nyal deng nyal ke information e dana chalane ke nem shala do men dana tiaye ke je ki ko ro do moy ke parm do din ge jeni nene a jene shikir ma yadit she duop che jabay duop che bay a jene ki logo jeno by election ba jalat a jene kir ma yadit she gorno te ka kuin kwaram bala so ku je mo a jen mi goro jen wo baro moy ke duna dodien no ko jene bro mo ke ocher mo ke pardo din michal ke Sudan Salvation Movement a jene jen do bo mone te dum wana chala che kume kim yadi che gwain ke corruption meteke ke no chicken wan chicken gari ale ka gwa corruption che laden point en yal den nyal yala do ne kume wo jene ko la senior SPLM government ne de ko bumniken re kume ka ko ne gatin kon tin la loyal ka jen kirmi yadi ko la kwany nyal de nyal la den wona undermining senior members till la way ka lora ba till reasonable thing to new da gwano ken chicken dori kanalat and nyal de nyal no anyong nyal de nyal bigger complaint on chalat his concern is always about national election jene kuma kirmi yadi kan no ba kuin kware ba jalat so kur kir gor jeno bete ka power chero da buwuch re kuma ka ke che gor no take national election mu balat chero ka kui permanent constitution ni adeng nyal ano sha permanent constitution cha je lokan wo ba je implement ke ba jalat ken wo ba unify force ba jalat gwakel jen mi ci kirmi yadit no che ne diala kon dong tin goro dong de mal de goro de jenung che yo logo no bakalinga dial che gola do ne ne adeng nyal ka complain de jene why ngomu wo jena yoni re kumaka kwanye ne tik motek cha ngej no ne de talk ne de which de kan de alaka chinyal de nyal che complain no chinyal che ro chu declare no jen che de ka part de den ya mi chale South Sudan Salvation Movement no che gono bet lamat kan kumaka ma yadid so no mo she kumaka ma yadid che ga mo ke jallo aj no she can to respond respond she respond ke jogwas me jokan nial de nial no jin me jira mi mo mi chitiai ka party da gwadu me de la reje kiro de mo ka party do dien me te mismana shi min kitwo ke te ka kwa cha yare kuma ka de bi ne jina wana mo de re belana kinial de nial che cha jila jo mo kuma kirmi yadit no cha je jogo no me le de mo shi talk no shi kan respond re konti la kwar ka kuma kirmi yadit ko do badan len ngaro den keje so njo me lin kono mo gwas mene
nhial deng nhial che lok amana chala de kir mi yadi jen mi jene je kwana men ben be ka connection yen gwas me kos gor kon ban man to bane ngai men mat gar dangro nhial deng nhial ken dak ma char ma mat ke kare ler kana me ketin kon to dak ma char te ke to gore yen ma char jene ne national election alat ke je na mo jikir mi yadi che lok no wal ne ke 2013 je ne to ko kor ke je mishinala bena shamal chaje lat ke 2018 no de national election de jalat jikir je nyok kami ko do ko je passport no ka jen 2025 mo bo ka do chele gor ge jen o be dor be nyok yer ke je ko en election chaje lat ka 2026 ka fa wero jikir mi yadi te kor ye nyok mo to ko je so on kor mo point de kor mu nyodo ci kuumɛ national election ci janok national election dana de kulalat ko national election mi chajalat by the way moja ne dial moja ka power including people ane ko la citizen re which moja ka power moja ka long ko de kan mandana goran der lat der jalat moji power ko de ko nok lo de der ja kon banne me chaja gor kuumɛ marai ke akir mi yadi de keneno kene chine gor no take kuin kwaran balat so kir ajen mugin tama kunya rore nei tinoke no so chering machar je jago agwantare jen nen yen tama tering machar te jen bloka je chitka wala lugde teten chajo mo chaje lat enu gadangro tiken ke mission kel mone nial deng nial lada jenu chikir yadi te dop te ba chen me chala na wala dr machar ka chala no lokiro ba national election ba jalat so mo nyodo nyin ken yal perken chan yal deng nial chaje kula gwain gwat men go jen rami mo te dwer jene nial deng nial mala je ke wajen ngu mi jene jere wuje ba wuje ba jaw la jor you know be kum ba jaw la jor ne me ke ngai kon diala mala lat ke kir mi yadi ni sianga no chikana gurno ba ka kwe dwer ba jo no mele jene dwer so ne me one thing mi be bejen tama ka kum kir mi yadi jem nen yana barna rodien china gurno de na tere re gwatamani jo me der gwano de yana ngach gadang raw man gor kene kel karwade shi point de en wudi shal ko men yal de nyal charode chumuch ke bonde mu do dien inshallah South Sudan Salvation Movement me gorjeno bala independent chebete ko kuma SPLM kir mi yadit chelok ngui no be rode link de dial content gorjeno de South Sudan de takamal so we are expecting more parties more de kola bonto want be berar re kuma ka ko changa jen tameno riek jaten no jen moral kume jeno logo jeno den yal den yal de je host de je tich ko baje lingane dial ay junubin re wi ka South Sudan ko mo wajoro waje ling wane dial content de pinker mi yadi tin ma she exhausted tele gwawe gatin tele ka position de kam ga ke no ka te position te gatin la jawo ka bang wane de jeno kan bigati ay bo ko kuma man chak nyok nyal den yal so jen ma jakuma ko to batere dual ka ga jamone. According to Sudan Post and George Lincoln many Jordan Bananyok Milat Kono Guasme according to Sudan Post verified news Jome Bejo Queen Guasme Kamanan Chalat would a man Koname General Shale Alfred Futuyo Lieutenant General Alfred Futuyo ran as Pilayu acting deputy chief of staff for operation Kajoma Chalat Guas Banyaka Yakel awa ke shanga dioka jok yat che wuri shalka me Lieutenant General Alfred Futuyo che jakwan Alfred Futuyo karaba ran as Pilayu acting deputy chief of staff ntemaka do badana shalat keje Lieutenant General John Boten chakwanya acting deputy chief of staff for administration and finance wuda me mishalke ala former governor Futuyo jen chala kwerwal nika gwasedan kwer dorshal keme yambio no na governor ka ticket dunkum SPLIO ajene dane kwangeja ka gwade dane baje kula joitin shirme shikona ngach Alfred Futuyo jen ko kwer mu bumbum chikem yadi che goro beje woch kir lokara mimo mi nokne dakra machar mi lingring machar mi chijeling so cheje gujeno be wudme beje woch ka bom chigata dane chere ale kaja the acting chairman and commander-in-chief of the Sudan People Liberation Movement in a position Oyet Nathaniel Perino has announced major appointment within the government top military command, signaling renewed effort to consolidate the opposition rank amid political uncertainty. According to Sudan Post, George Kalad Guazmeno, Nathaniel Oyet Ramadan acting chairman, commander-in-chief, Nathaniel Ramadan commander-in-chief,
cha jo cha jala do ne ke power dana sha kame Kuumɛ SPLA-IO jala do ne te ke ne ga di cha kwan jene she Alfred Putuyo Karaba cha kwanya laran SPLA-IO acting deputy chief of staff for operation ka she Lieutenant General John Boateng cha kwanya acting deputy chief of staff bane for administration and finance cha jo mo cha jalat ke misha nywa ko online Futuyo former governor of Western Equatorial State jan cha je dismiss President Salva Kiir Mayadi ne ka pairo ka ron kin dangro jandang ro di dich ka kor ka mi be kor ba kula tuɔɔk no kam de kan ne ri konti ga jubala juben yambio ko ne medan me cha jo cha gor no jen ba je ne gre duar dan tetin ba ne me of course ngai ko ne ring dir long shi mo go ko sen Kiir wo je ka guru jin o be je na ke be je yen jena dana ci tuɔɔk shu Alfred Futuyo cha je woch ka Kuumɛ Kiir Mayadit na shoro de shubar an gwada mo choro yo bare rop ka shuwa shuwa dan te SPLA-IO force ticketing ke SPLA-IO unit lal ne konta loyal ka dakrim ma cha choro de woch ka Kuumɛ morai ke Kiir Mayadit no jena ran of course ran dakrim ma char but gwaze dane cha ceng je je charo da barko jen woy ke jalora bang kan dakrim ma char kan consulted kan laro ite rande mu woy ke tel ma chalat but cha wonje normal bang no jin cha gor so na mo chalo de che jaga jet and then when mo chai gor no baje kep ki baje nak GSPLM ji ke jodan chalat right now Alfred Putuyo da dor ko Western Equatoria chikarurian mat kene bonde ka kene kon tar ko kor mi la ka ma kan siang 18 kontin la bon Kuumɛ dung Kiir Mayadit ke jodan chalat gwasme do bodana la ke je gwasme go an nathaniel yet no ba gwad dakrim ma chatting Kuumɛ SPLA-IO ka founder leader of South Sudan SPLA-IO ki Sudan Liberation Movement in opposition Dr. Machar and the first by president wadu budan and nathaniel yet keje ojen be structure dun Kuumɛ ka SPLA-IO me cha yarewal na be nyomri ale je ko gwad Dr. Machar reit jeng je tame ti dial shi ke stack telemle road so nathaniel yet she kom je yu kan ko le de men mi cha Dr. Machar cha je kon kamrar so jen do budan en len marudin ke je tamare wucin ginimi ka jom shalat gwasme en restructuring me mi gorgi jano ba kwarba ko kwani ke sha ka kwani already o bi Kuumɛ SPLA-IO ba la bom ki ba la party me ko cha gorgi jano ba te ka ton wan te lat karodin so jom der gwan wo de kono link chan wo ka last message Dr. Riek Machar and walle re wike juba gwalok luk da baya tok kallere loko mo bete ngwalong to ba tiptin taye dani shaje gwan keje ba ne te konte shi je gwan ba ga tije nyokon wale ala investigator team ke leo ne de content chat te chanong niam nat ba ga tije ne tin content la defend lawyer Dr. Machar re wike juba ba biken mendana dong de kan larke biken larke of course kan chikati ke kwiwar gane document e konte cha president prosecution team ko biken ka use ko biken ka kwen ka biken madande kan tine de content la witness ne kinin de kan gati ka do bedan en chicken ne ndi kan larke je ko jinjin ne ji ya la de loro bang la jati ke mani yo do bedan bi lu ke je ba ngaje ken ko ba ngaje no me pe kan ji ke jira mi mo dong lu ne jela to kan den ba ko la ngaje ken ta danan shi kain je kai ke je Dr. Macharan walle reti jien ba lu go mo ba je lu ke jen chang nyan dang ro ding wan ka pai wel me kin dang ro jan dang ro de ka do badan en bi ka won yam ke je of course la cross examination ba la de walle ta dana ye sha Dr. Machar sha go en ke je kan bonda ki kan je kware and then after that bi ka na ko ruling ano ba ka ko jor ke cha ba ko jor of course en me leror me ngwaz me tamba ne ngaje no nene tindi alat ke o bi mal be bere wi ke South Sudan luka me cha luka je of course beri be ka no ban me cha luka gwa den be mal be bere wi ke South Sudan be na we woniam ngane je gwa no nene Kuumɛ SPLA-IO ke liu de ni ken cha dan realika gonden kon tikaten lip kan do ba dana bu luka pen pin ke je mu we pen pin gwa ba je luka lumo gwa shit kon tame kwa lokno ko revedeni you know tin content cha provide ko Riek Machar jen go ngaje ko jen in Nuer waya mi chi nyen ka PDF kan nasir no Nuer waya mi chi ke de ni ken
ke civilian army tela protect the community niken signet motela kola jater ke tel course taka influence borano by influence we are not me ke we are no chicken influence chicken agur panke ne kene konti la jaje ga be kenya mandwar be kan kulo act according to how they see it. When they feel that they are being threatened, they don't hold back. They have to fight to defend their family. That's what they always do. When they feel that they are being threatened, and when they know that they have no other choice, and the only choice that they have is to defend themselves, that's when they can act. But if they don't feel threatened, there's no way for them to act. They act according to how they see it. So name larkajan hotel Dr. Machar jetin, and for that reason Dr. Machar do not have any power over them, over the Nuer army. So Dr. Machar does not control them. So this team, they are simply acting on their own, protecting their family. So jo machadame agenda na goro de nyaka konkel mi jiram jidid gwas ma goro no jin bi channel bi support bi subscribe ke bi notification bell bi jetwany committee mi ci bare be chomala shubuke ji jan gwadan ban chongten an bi atagamal bye bye.